Rongkhang constituency arlo Borthoipi ahavar along kedamtang apor ahut sang alam ki keklang aputhak Rongkhang LAMPS along pen Borthoipi ahavar along dealer asai klembangpi Basapi Teronpi ahin pen sitame pherangke athengno along lamthe chepaklangpon. Non kechari ponbom asorkar mate BJP asorkar atum pen keduk kelak arat atum aphan ke sang akejoi pensi kerap piponlo. Halapu Borthoipi along kedo Mensing Teron dealer asai arpu avedet sita bang 42 atum pen chepathikpon ateng pen Kheroni LAMPS along amen kedo atum aphan sang ingthum pidamsi Mensing Teron pen ronpon titilo. Bonta me halapu Rongkhang LAMPS along pen Borthoipi ahavar along dealer asai klembangpi Basapi Teronpi pen tame pherangke athengno along lamthe kachepaklangponthu ateng pulote labang 42 atum sitame aphrang ke neli dealer alongsi dolo. Bonta me kopi koson pen lone Socheng LAMPS alongsi damthu-et. Lasi ladak Borthoipi ahavar along ke neli dealer asai klemveklo apotsi neli longle puthot amen chevanthu-et asonte mesenji. Athema rong isi ahavar isivetlo apotsi akejoi kelong asang akejoisi chelongponpo pusi pherangke athengno along lamthe nangchepaklangdun. 2015 aningkan pensi neliphan laso dealer abang nangpi. Amat laso pen aphi abang ke la neli under along a card holder atum aphan halapu kepon abang neli chinidunde. Aphi abang chinidunlo he. 2 number Surubolthol along neli under, a dealer under along nangkethakdun abang ke Sri Mensing Teron no. Lapen ke latum koson pen koson lone latum keklem abang ke neli chinidunde. An sitame neli under abangphu abangpi si latum abang ke Socheng a-LAMPS alongsi kepon. Lapen hadak pensi sang ta vanbom, nelitum abang ke chini sita chininedet atenglo. Nelitum abang ke la-an achot. Nangli along mentong, alangtum nangthakpon-ik ma? Oh, kalang, neli under lo. Nangli under, aphrang nangli under si latum? Neli under ai selo, latum. Acha. Mane halaso ahut ke ration card avelang. Ron tongte ako amat latum abang Socheng LAMPS along an under pondet. Ini ke area ke puri re dak Ronghang LAMPS dokok apotsi, anpen nangli rong along amat lo apotsi. Oh. Lasi bangso aputhak nangli ahin pen non pi puji? Neli kipuji abang ke, la neli under abang ke. Jongsi rat atum pima ning ahang, rat atum jongsi ladak Rongkhang LAMPS alongsi dopo pulo tangte neli under amonit an abang ke neli under si do nangpo. Lapen non labangso asang lake keduk kelak arat aphansi kepanong pilo apot, akejoi pen kelong nangji asang anpar atangka kedamsi ongthu puta penang an atum chethan ponlo. Pulote neli longle puthot amen chevanthu ta melo. Athema aphrang penta neli along kedotang atum angselo apot neli dealer alongle nangdodunlo pulote akejoi asang akejoi pen ilitum joike pen chedengthu longpo pusi dealer asai klembangpi Basapi Teronpi ahin pen pherangke athengno along klardak alamthe chepaklang ponlo. Ima. Angbong kedolo. Amat adon adon si latum kedamthu, pine ketam dam, pine laso alam dokok amatsi latum abang vangvedet. La tangka maha kerung pen apot netum hadak dodun un-elo pu chethan e chethan. Sitame nelitum abang ke halapu pen lo chevannon, anpar ke dak nangdengpo, alote netum charvo dukpo pu alamsi neli abang kedo. Laso rat pen pilo nangliphan nangthan dekang ke? Rat pen nangthan abang ke lapu helo, tangka rung. Lapen ke chiklo jonvang ta netum ke asang pen anparate tangka si ong. Lapusi netum ke chongdat chot atum ke, nangtum ke akejoi loksi keron apot. Akejoi asangsi netum aphan ke tangka maha pensi sang neli kipi pu alamsi kipu he. Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live.